Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. A'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa mudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana nahnu ibaduk wa nahnu ala ahdika wa ahdika mastata'na na'udzu bika min syarri ma sana'na nabu'u laka bi ni'matika alaina nabu'u laka bi dhunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma amin. Insyaallah kita akan teruskan seri pengajian tazkiyatun nafsi kita, dan kita masih bicara tentang Sayyidul Istighfar. Penghulu istighfar. Terakhir yang kita pelajari yakni kalimat ataupun ayat yang berbunyi la ilaha illa anta. Merupakan inti, bukan sekadar inti daripada Sayyidul Istighfar, bahkan la ilaha illa anta merupakan ajaran pokok, ajaran inti daripada setiap risalah yang dibawa oleh para utusan, yakni kalimatut tauhid. Telah disampaikan sebagian penjelasannya tentang kalimah la ilaha illallah dalam konteks Sayyidul Istighfar. Hanya seperkara yang perlu diingatkan lagi sekali ialah pertanyaan yang akan dikemukakan oleh Allah kelak bila kita telah meninggalkan dunia, pergi ke alam akhirat. Secara umum hanya ada satu saja pertanyaan, pertanyaan yang sama ditujukan kepada para anbiya wal mursalin. Pertanyaan itu juga ditujukan kepada umat manusia. Pertanyaan itu ialah madza ajabtum, yang telah kita pelajari tempoh hari. Al-Maidah 109 dan Al-Qasas 65 itu. Yang perlu diperhatikan lagi sekali ialah
Ketika para anbiya dan mursalin ditanya oleh Allah, "Madza ajabtum?" Semua para nabi, semua para utusan yang telah diutus oleh Allah, mereka memberikan jawaban yang sama, la ilma lana. Tak ada ilmu pengetahuan sedikit pun bagi kami ya Allah. Jika engkau tanya kami, madza ajabtum? Apakah respon yang kamu terima dari umatmu dahulu ketika kamu menyampaikan ajaranku kepada mereka? Para nabi kata, la ilma lana, kami tak tahu. Pertanyaannya, bagaimana mungkin Nabi tidak tahu apa respon umatnya? Bukankah ramai daripada umatnya jadi pengikut setianya, berkorban, bahkan ramai daripada mereka yang rela mati mempertahankannya? Macam mana Nabi boleh jawab, kami tak tahu, kami tak tahu? Ya, sebab rupa-rupanya madza ajabtum mempunyai pengertian yang sangat-sangat rahsia, yang hanya diketahui oleh Allah sahaja. Perkara tersebut ialah berkaitan dengan siapakah Tuhan yang kita beribadah karenanya. Dan ini yang tahu hanya kita, hanya Allah dan orang yang melakukannya. Kalaulah pertanyaan Allah pada Nabi, katalah, wahai para Nabi dan utusanku, adakah umat kamu, adakah dahulu kamu nampak umatmu buat yang kamu suruh? Tentu Nabi akan jawab, benar ya Allah, kami lihat. Adakah umatmu telah tinggal apa yang kamu tegah? Nabi akan jawab, iya, benar ya Allah, kami nampak mereka tinggalkan apa yang kami larang. Tapi bila pertanyaannya, kerana siapa umatmu dahulu buat apa yang kamu suruh? Karena siapa umatmu dahulu tinggal apa yang kamu tegah? Itu yang, oh itu kami tak tahu ya Tuhan. Boleh jadi mereka buat apa yang aku suruh karena engkau, boleh jadi mereka buat apa yang aku suruh bukan karena engkau. Yang itu kami tak tahu. La ilma lana. Inilah akidah tauhid. Inilah soalan madza ajabtum. Dan demikian juga kita pun ditanya, madza ajabtumul mursalin. Ini la ilaha illallah, yang diringkaskan dengan man rabbuka. Siapa Rabb kamu? Bukan pertanyaan siapa nama Rabb kamu, bukan. Tapi siapa Tuhan yang dahulu kamu beramal karenanya. ABC semuanya salat, ABC semuanya haji, bertolaknya sama, duduk di bilik yang sama, balik pun sama, kapal yang sama. Dari segi luaran seolah-olah tidak ada perbezaannya antara A, B dan C selama ia menunaikan ibadah haji. Tapi boleh jadi A, B dan C nanti kelak di akhirat ada yang hajinya diterima oleh Allah, ada yang tolak mentah-mentah, tolak bulat-bulat. Karena Allah Maha mengetahui dahulu buat karena siapa. Siapanya itulah, karena siapa itulah man rabbuka. Karena siapa itulah jawaban madza ajabtum. Sebab itu Nabi pun ketika ditanya hal ini, para Nabi jawab la ilma lana.
Saya kata tempoh hari, awalun nas ma yuqda yaumil qiyamah. Manusia yang mula-mula sekali dihisab oleh Allah pada hari kiamat, yang mula-mula sekali diadili oleh Allah, diputuskan oleh Allah, lalu ditempatkan oleh Allah di tempat yang layak sesuai dengan amal perbuatannya. Rupa-rupanya bukan Fir'aun yang mula-mula dihadapkan di mahkamah mahsyar. Rupa-rupanya bukan Abu Jahal, bukan Haman, bukan. Lihat dalam Musnad Imam Ahmad, dalam Musnad Ishaq, daripada Abi Hurairah, Nabi bersabda, awwalu ma yuqda walun nasi yuqda fi yaumil qiyamah thalatha. Orang yang mula-mula dihadapkan ke mahkamah Allah pada hari kiamat ialah ada 3 orang, 3 golongan manusia maksudnya. Rajulun istashhada. Pertama, orang yang mati syahid. Fatallaha bih wa'arafahu ni'amahu fa'arafaha. Setelah dihadapkan orang yang di dunia dahulu mati syahid ini di hadapan Allah, Allah tanya dia. Allah sebut nikmat yang Allah telah anugerahkan kepadanya, dan orang ini mengakuinya. Arafaha. Benar ya Allah, kami mengakui semua nikmat yang kau telah anugerahkan kepada hambamu ini. Allah tanya balik, Allah tanya lagi, fama amilta fiha. Nikmat banyak yang aku berikan padamu dahulu, buat apa ya? Kamu gunakan untuk apa tu nikmat umur, nikmat ni macam-macam. Qala qataltu fi sabilika hatta istashhadtu. Ya Allah, dahulu aku gunakan nikmatmu ini untuk berperang di jalanmu, berjihad di jalanmu, menegakkan agamamu. Fika, kerana engkau ya Allah. Hatta istashhadtu, sehingga aku mati syahid. Itu pengakuan orang ni yang masih di hadapan Allah. Sehingga aku mati syahid. Jenazahku pun diuruskan sebagaimana layaknya orang mati syahid. Tak dimandikan, tak disembahyangkan, kapankan dengan bajuku yang berlumuran darah. Semua orang kata aku syahid. Memang aku syahid keranamu ya Tuhan. Ingat, Nabi kalau waktu itulah, kalau orang ini pengikut Nabi, Nabi tahu, oh ya syahid dia, syahid. Tapi ingat, ini di pengadilan Allah. Dan ini yang ditanyakan oleh Allah tentang madza ajabtum. Ini yang ditanyakan oleh Allah tentang man rabbuka. Apa kata Allah ketika hamba ini membuat pengakuan, aku mati syahid fik keranamu ya Allah. Allah jawab, kadzabta, engkau bohong. Bohong. Walakin qatalta liyuqal huwa jari. Tetapi dahulu kamu berperang hingga kamu mati, bukan karena aku tahu. Sebaliknya, supaya orang panggil kamu jari. Jari itu pemberani, jari itu pahlawan. Kan itu tujuan kamu dari. Coba, mampukah orang ini menafikan sedangkan Allah yang menafikannya? Takkan orang mati syahid, tidak ya Allah, demi Allah, wallah, ai bersumpah, wallah. Kita boleh kata begitu di hadapan manusia. Bahkan Nabi pun tidak tahu apa niat sahabatnya, niat umatnya. Inilah la ilaha illallah. Itu sebabnya ketika Nabi ditanya, madza ajabtum Muhammad, bagaimana respon umatmu ketika kamu sampaikan la ilaha illallah ini?
Adakah mereka beramal semua kerana aku? Yang itu kami tak tahu ya Tuhan. La ilma lana. Karena Allah tahu engkau bohong, bukan karena aku. Aku tahu kematian syahidnya, pengistiharan syahidnya, puji-pujian daripada orang lain yang hidup langsung tidak dipertimbangkan oleh Allah. Thumma amara fa yushabu fi wajhi ilan nar. Lalu dihumban, dicelup orang ini dalam neraka. Dicelup ke dicelup. Kalau orang yang istihad syahid oleh masyarakat dan jenazahnya pun diuruskan sebagaimana layaknya orang mati syahid, karena niat bukan la ilaha illallah, dihumban dalam neraka. Sedangkan syahid ini bila lillah masuk surga tanpa hisab. Kalau mati syahid pun terhumban dalam neraka kerana tidak ada la ilaha illallah, apalagi hanya setakat qiyamul lail. Bukan qiyamul lail tidak baik, apatah lagi hanya pergi usrah. Sedangkan syahid yang bukan karena Allah pun dihumban dalam neraka, apatah lagi hanya pergi usrah bila tidak kerana Allah. Inilah man rabbuk. Dua didatangkan. Wa atallahu rajulin qad ta'allama ilma wa 'allama wa qad qara'a al-Qur'an fa'arafahu ni'amahu fa'arafaha wa qala. Orang kedua orang alim, rajin belajar, dapat ilmu disampaikan, belajar kitab Allah, belajar hadis, belajar macam-macam. Pendek kata, alim sungguh. Ilmunya segudang, ilmunya melangit dan melaut. Melangit karena tingginya, melaut karena luasnya. Disampaikan pada setiap orang. Allah tanya, adakah kamu mengakui segala nikmat yang aku telah berikan padamu dahulu? Iya ya Allah, kami mengaku. Buat apa? Ma'amil tabiha, nikmat yang banyak yang aku berikan itu buat apa? Ya Allah, hamba-Mu gunakan untuk mencari ilmu, memahami kitab-Mu, mempelajari sunnah Nabi-Mu. Lalu hamba-Mu sampaikan pada orang lain yang belum tahu. Dan hamba-Mu lakukan semata-mata kerana Engkau. Si alim pun kata semata-mata fik kerana Engkau. Lagi sekali Allah kata kadzabta, engkau berbohong. Aku tahu engkau cari ilmu dahulu dan menyampaikan ilmu bukan kerana aku, tapi li ayyuqal fulanun alim, fulanun qari. Tapi tujuan kamu dahulu yakni supaya kamu dipanggil ulama, dipanggil alim, dipanggil cendekiawan, dipanggil qari, dipanggil. Itu kan tujuan kamu. Coba macam mana si alim nak menafikan? Allah yang kata kamu bohong. Lagi sekali takkan si alim kata wallah demi Allah, sumpah apa ke benda di hadapan Tuhan, bukan di hadapan manusia. Si alim yang hebat, yang terhormat, dimuliakan semasa hidupnya, disanjung oleh masyarakatnya, karena man rabbukanya gagal. Inti daripada la ilah dalam kehidupan tidak ada. Dia pun dihumban juga dalam neraka. Bukan karena kealimannya, bukan karena ilmunya, karena tak ada la ilaha illallah. Datang ketiga, rajulun qad a'tahu Allahu min anwa'il mal kulli
fa'arrafahu ni'amahu fiha fa'arafaha. Seorang laki yang kaya raya, Allah bagi macam-macam nikmat dan harta kekayaan. Allah sebutkan satu persatu nikmatnya kepada hamba yang kaya raya ini. Allah jadi kaya raya ini, dan si hamba tadi mengakui semuanya. Lalu Allah tanya, fama amilta fiha, wahai hambaku, kekayaan, kekuasaan yang aku berikan padamu dahulu sebanyak itu, ma amilta fiha, kamu gunakan untuk apa? Kamu gunakan untuk apa? Apa jawab hamba yang kaya raya ini? Ma taraktu syai'an fi sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha. Ya Allah, aku tidak meninggalkan sedikit pun peluang. Ya Allah, aku tidak sia-siakan sedikit pun kesempatan yang engkau suka aku berinfak, melainkan pasti aku berinfak. Ayat yang mudah, hambamu ini dulu ya Allah pantang nampak peluang untuk bersedekah. Begitulah, pantang nampak peluang, sekecil apapun peluang untuk bersedekah pasti. Dan aku lakukan itu ya Allah fik, semata-mata karenamu. Jangankan orang minta sedekah, belum minta pun hamba mudah bagi. Macam-macam. Kampung itu tak ada bus stop, hamba buatkan bus stop. Kampung itu tak ada perigi, hamba buatkan perigi. Nikmatmu hamba gunakan. Kampung itu tak ada budak sekolah nak menyeberang, tak ada jambatan, buatkan jambatan. Bahkan kampung itu ada sungai, hamba buatkan sungai. Sebab nak buat jambatan tak ada sungai, buatkan sungainya dahulu. Nak tujuh hebat kan? Apa, setiap kampung nanti saya akan buatkan jambatan. Ada penduduk kampung, macam mana tuan? Tuan nak buatkan jambatan macam mana? Kampung kami tak ada sungai. Tak apa, jangan khawatir, saya buatkan sungai dahulu. Habis kalau ada sungai nanti nak alih ke mana? Ke dalam. Tak apa, kami buatkan lautnya sekali. Ya, nah. Dan hambamu lakukan ya Allah lillah fik. Kami lakukan ya Allah semata karenamu ya Allah. Tengok si dermawan yang dapat sanjungan luar biasa ini masa hidupnya. Allah kata macam yang kepada kedua sebelumnya, kadzabta, kau bohong, hang tipu. Walakinnaka aradta ayyuqal huwa jawad, tapi dahulu kamu lakukan bukan karena aku tahu, kata Allah. Sebenarnya niat kamu dahulu supaya orang panggil kamu Jawad. Jawad itu mana dermawan, pemurah. Itu kan yang kamu nak. Pujian orang itu kan yang kamu nak. Coba nak nafikan. Allah yang kata amal yang banyak karena bukan lillah. Thumma umira bihi fashabu bihi ala wajhi ilan nar. Si dermawan itu pun dihuban di dalam neraka. Tahukah orang-orang yang tidak ikhlas, yang bukan lillah, ini orang yang pertama kali diadili oleh Allah. Fir'aun belum diadili itu. Fir'aun belum dikemukakan ke mahkamah mahsyar. Inilah yang mula-mula diadili. Jadi lagi saya ingin tegaskan, soalan madza ajabtum daripada Allah yang ditujukan kepada para anbiya wal mursalin, ditujukan kepada umatnya, atau dengan soalan yang dalam bentuk lain tapi maksudnya sama. Dalam hadis Nabi di alam barzah, man rabbuka, bukan tanya tentang siapa nama Tuhan kita.
Bukan tanya dahulu nama Tuhan yang siapa. Bukan nama Tuhan. Tapi Tuhan yang kita beribadah karena siapa? Karena siapa kita datang? Karena siapa kita tak datang? Karena siapa kita memberi? Karena siapa kita tidak memberi? Bahkan karena siapa kita hidup dan kita mati. Orang yang telah inna salati lillah wa nusuki lillah wa mahyaya lillah wa mamati lillah, ya, menerbuka pasti dijawab dengan betul. Bila dia kata kami lakukan dahulu ya Allah lillah karena engkau, Allah kata ayah betul, aku tahu. Memang aku tahu dahulu kamu buat karena aku. Memang aku tahu dahulu kamu buat karena aku. Memang aku tahu karena kamu tinggal dulu karena aku. Allah tahu itu. Coba kalau ini difahami dan gua dipegangi, mungkin belum sempat mengamalkannya karena sudah terburu menemui ajalnya. Ya, Nabi nyatakan min ahlil jannah. Atau minimum kalau orang itu masih punya dosa, selamat daripada kekal dalam neraka. Selamat daripada kekal dari dalam neraka. La ilaha illa anta. Ini inti, bukan sekarang inti daripada Sayyidul Istighfar, tapi inti dari ajaran, setiap ajaran yang dibawa oleh para anbiya dan mursalin. Sengaja saya tegaskan di jamaah sekalian untuk mengingatkan, sebab ini paling penting sekali, sangat-sangat penting. Bayangkan ya, senyum boleh menyembolehkan orang dapat pahala, tapi dengan senyum yang sama boleh dapat dosa, kan pelik. Sebab pertanyaannya, senyum itu kerana apa, kan begitu? Bukan senyumnya. Mati syahid pun boleh masuk surga, yang mati syahid pun boleh terhumbat dalam neraka. Lalu apa bezanya A yang syahid dengan B yang syahid? Sedangkan dari segi zahir nampak tak berbeza. Sama-sama berjuang, sama-sama mengeluarkan belanja sendiri, sama-sama membunuh orang kafir, sama-sama terbunuh oleh orang kafir. Tapi cemana yang satu ahli surga tanpa hisab, yang satu dihumban dalam neraka? Ya, karena untuk siapa itu? Dan untuk siapa itulah yang Allah saja yang maha mengetahui. Nabi pun tidak tahu. Nabi tidak tahu. Abdullah bin Umi Maktum datang jumpa Nabi ketika Nabi sedang berdakwah kepada ketua-ketua Quraisy dengan isiat baginda, kalaulah ketua-ketua Quraisy ini menerima ajarannya, ya mudah dan senanglah kami mengajak pengikut-pengikutnya. Sebab kepala dah dipegang, kau ikut aja lah. Itu istihad Nabi, biasalah istihad kita pun mesti begitu. Bila nak berdakwah terus kepada ketua dia, bila ketua dah dipegang, nantikan ekor dia ikut. Ketika Nabi sedang khusyuk menyampaikan, bersungguh-sungguh menyampaikan dakwahnya kepada ketua-ketua Quraisy, sahabat baginda Abdullah bin Umi Maktum yang kurang sempurna penglihatannya, beliau adalah seorang sahabat tunanetra. Wah, mesti fikir buta, bahasa sopannya buta, tunanetra. Tuna itu tidak punya, netra itu penglihatan. So tunanetra. Daripada sebut buta nampak kasar sangat. Nabi tak tahu, dan Nabi tidak begitu perhatikan. Kacau. Aku sedang fokus pada ketua-ketua, kenapa lah dia? Jadi Nabi tak begitu melayan. Bukan Nabi benci, hanya merasa terganggu. Sebab itu Nabi, ya tak apa, lain kali lah kan. Wahal pertama, orang seperti mana Abdullah bin Umar itu mempunyai niat yang sangat-sangat ikhlas lillahi ta'ala. Allah tahu itu. Yang keduanya, ya tentu tak tahulah sebab dia tunanetra. Kan turun ayat menegur Nabi yang abasa wa tawalla an ja'ul a'ma. Rangkaian ayat-ayat itu mengibri pada Nabi, lalau kamu tak tahu, boleh jadi dia yang lebih suci hatinya, dia lebih bersih jiwanya, dia lebih ikhlas niatnya. Allah tahu dia lebih ikhlas Muhammad,
lebih suci niat dia, kenapa kamu tak layan? Kenapa kamu melayanan istimewa kepada orang yang sebetulnya tidak punya niat ikhlas sekali sedikit pun? Nabi pun tidak tahu. Coba kalau Nabi tahu niat Abdullah bin Maktum, pasti akan dilayannya. So itu bab lillah ini hanya Allah yang tahu. Nabi tidak tahu. Hati-hati. Saya ulangi sekali. Ini bukan sembarang orang nih. Syuhada, orang syahid ini bukan sembarang orang. Orang alim, Masya Allah, bukan sembarang orang ilmu yang darjahnya sangat ditinggikan dalam Al-Quran. Ulul ilmi ini makamnya sangat tinggi menurut Al-Quran. Dan bersedekah, Masya Allah, jangankan banyak, sedikit pun boleh menjadi penghalang daripada api neraka. So 3 orang ni orang yang hebat-hebat di kalangan Allah. Orang mati syahid, orang berilmu, orang dermawan. Tapi pelik, aneh bin ajaib, rupa-rupanya orang yang mula-mula diadili, mula-mula diputuskan, dan mula-mula dihumban di dalam neraka. Karena tak ada la ilaha illallah, bukan lillah, bukanlah man rabbukanya gagal. Nah, sekarang mafhumnya begitu. Kalau orang yang punya amalan hebat itu pun dihumban dalam neraka kerana tidak sebab bukan karena Allah, apatah lagi hanya amalan-amalan yang yang biasa-biasa sahaja. Ya, seperti yang biasa-biasalah, seperti senyum. Alah, walaupun senyum tu pun ada pahala. Iya, tabassum buka wajhaka laka sadaqah. La tahtaqiranna minal ma'ruf syai'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin, kata Nabi. Jangan sekali-kali kamu mencela, menghina, meremehkan kebaikan, sekecil apapun kebaikan itu, walaupun ia hanya berupa berseri-serinya wajah apabila berjumpa kawan. Jumpa kawan, wajah berseri-seri, Masya Allah, itu kebaikan, dapat pahala. Walaupun ada masalah, jangan tunjukkan ada masalah, ya tetap ceria begitu. Itu dapat pahala, itu sedekah. Syaratnya lillahi ta'ala. Senyum sedekah, syaratnya lillahi ta'ala. Yalah, nak bersedekah dengan harta, tak ada harta, atau masih berat, tersengih je lah, tersengih je sedekah. Memanjang tersengih, tapi janganlah 24 jam tersengih, malah tak dapat pahala. Itu dia, la ilaha illa anta, tauhid. Apa ni? La ilaha illa anta, tauhid uluhiyah. Sambungannya apa ya? La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Khalaqtani wa ana abduka. Engkau telah ciptakan aku ya Allah, wa ana abduka, dan aku adalah hambamu. Betul ya? Khalaqtani, engkau telah cipta aku ya Allah, wa ana abduk, dan aku adalah hambamu. Yani ana a'tarif ya Rab annahu la khaliqa li siwak, wa ana lastu bi abdin li ahadin siwak. Maksudnya, ya Allah, engkau telah cipta aku dan aku adalah hambamu. Maksudnya aku mengakui ya Allah bahwasanya tiada yang menciptakan, tiada yang menciptakan sesuatu pun, termasuk diriku ini, melainkan engkau. Engkau sajalah ya Allah Khaliq, pencipta. Ini tauhid apa namanya? Rububiyah. Kerana engkau sahajalah Khaliq, engkau sajalah yang mencipta aku, dan bukan selainnya, aku mengakui. Aku sadar, aku mengakui dengan penuh kesedaran, lastu bi abdin li ahadin siwaka. Aku bukan
dan tidak akan menjadi hamba kepada selain Engkau. Kerana aku meyakin bahawa Engkau sahaja yang mencipta segala sesuatu, termasuk diri hamba-Mu ini, maka hamba-Mu, aku kata ayat ini, tidak akan menjadi hamba kepada selain Engkau. Aku hamba kepadamu dan tidak dan bukan hamba pada selainmu, selain Engkau. Tauhid. Aku ini akan jadi hamba kepadamu ya Tuhan. Aku tidak mau jadi hamba. Tak mungkin, tak nak. Aku besar dalam hidup tak nak jadi hamba pada selain Engkau. Tauhid. Uluhiyah. Ini selang-seli jemaah sekalian, rububiyah, uluhiyah, rububiyah. Jadi khalaqtani sebenarnya telah disebut dalam sebelumnya anta rabbi. Anta rabbi. Itu kan lawan dia ya. Khalaqtani sama dengan anta rabbi. Sementara ana abduka muqabil dengan la ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Baik. Jamaah sekalian, sekarang saya ingin sampaikan, khalaqtani, Engkau adalah Al-Khaliq. Ini wajib diyakini seyakin-yakinnya. Bila kita kata khalaqtani, Engkau adalah yang mencipta aku ya Allah, artinya tidak ada pencipta selain Allah. Untuk memudahkan pemahaman, dalam fikiran kita hanya ada Khaliq dan ada makhluk. Khaliq makna yang mencipta, makhluk makna yang diciptakan. Bermakna Khaliq hanya Allah sahaja, selain Allah namanya makhluk. Begitulah maksudnya. Khalaqtani, Engkau telah cipta aku, maknanya hanya ada Khaliq. Khaliq itu pencipta, makhluk itu yang diciptakan. Kalau Khaliq itu hanya Allah sahaja, maknanya selain Allah adalah makhluk. Makhluk itu yang diciptakan. Apakah kesan daripada pemahaman ini? Tadi nyatakan ana abduka, aku adalah hamba kepadamu. Memang panjang lebar penjelasannya, tapi saya coba ringkaskan kesimpulan-kesimpulannya untuk mudah diingat. Begini. Tak salah ya, hanya untuk cara memudahkan memahami. Buat cross tak salah ya. Jangan nanti ini macam gambar salib aja. Terserahlah jamaah nak kata salib apa. Ini pun salib juga, ini salib. Terserahlah jamaah membayangkan, boleh juga. Ini pun salib nih, ini salib. Itu pun cross juga tuh. Terserah. Nah, ini pun whiteboard pun ada cross dia. Secara ringkas begini. Ini kesimpulan pertama. Khalaqtani ana abduka. Engkau telah cipta aku, tiada pencipta melainkan engkau. Aku adalah hambamu. Aku tidak rela menjadi hamba pada selain engkau. Dalam fikiran kita tadi sekatan hanya ada dua. Kalau bukan Khaliq, ya makhluk. Kalau Khaliq hanya satu, mana selain yang satu itu namanya makhluk yang diciptakan. Bagaimana untuk mempraktikkan, mengamalkan fahaman ini? Secara mudah. Yang pertama, yang ada di atas kita maknanya hanya Allah sahaja.
Yang ada di atas kita hanya Allah sebab Dia Khalik, kita makhluknya. Jadi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala hubungan ke atas. Ana abduka, kita hamba, Dia pencipta. Hubungan kita adalah hubungan ke atas. Kita di bawah. Karena hubungan ke atas, mana hubungannya? Menyembah, memuji, memuja, memohon, bersandar harap, bergantung harap, namanya saja ke atas. Memuliakan, apa sajalah. Boleh hubungan bawah ke atas memerintah, boleh memerintah. Boleh menyuruh, hubungan bawah dengan ke atas menyuruh, boleh menyuruh. Bagi cadangan, bagi cadangan. Katalah, ya Allah, ini cadangan yang cukup bagus ya Allah. Setelah saya kaji dan bimbang, cadangan ini sangat bagus sekali. Jadi tak ada alasan untukmu ya Allah untuk tidak kabulkan. Boleh? Ingat, bila hubungan kita ke atas, jangankan suruh pun tak boleh, memaksa pun tak boleh. Yang ada hanya itulah, menyembah, memohon. Namanya ya memohon. Ya kalau bagi, ya bagi. Kalau tidak namanya memohon. Tak ada hak untuk itu, tak ada hak untuk ini. Apalagi kita kata ana abduka, aku ni hamba. Apa itu hamba? Nanti saya jelaskan selepasnya. Ini kesimpulan pertama dahulu, ke atas. Doa umpamanya, doa kan, so itu dalam doa, ya namanya doa, nanti ada syarat-syarat dia. Kadang-kadang orang tidak boleh bezakan antara orang ini sebenarnya sedang berdoa atau sedang menyuruh Allah nih. Ada kadang dia berdoa tapi nampaknya macam menyuruh Allah, macam menyuruh, kadang macam memerintah pula, mengarah pula. Allah, wah itu dah kurang asam punya orang. Nih ingat, Khalik, kita abdun, kita bawa. So di atas kita hanya satu saja. Insan. Insan tu kita, manusia. Manusia sesama manusia berada dalam level yang sama, pada darjah maqam yang sama, dalam tingkatan yang sama. Insan. Saya, jamaah sekalian, dan semualah orang yang ada di luar sana, semuanya tercipta daripada bahan yang sama, cara penciptaan sama, diberi tanggungjawab tugas taklif pun sama, Allah perlakukan kita pun sama, undang-undang untuk kita pun sama. Karena sama, hubungan kita sesama manusia boleh hubungan menyembah. Sama manusia boleh menyembah, tak boleh sebab sama. Tak boleh ya, menyembah, memuji, macam pada Allah tadi tak boleh. Menghina boleh, menghina, memperhambakan boleh, merendahkan boleh, memperhambakan tak boleh sebab sama. Sebab itu hubungan sama kita, ya hormat menghormati, sayang menyayangi. Menyembah tak boleh, memuji tak boleh, memuji lagi tak boleh, lagi tak boleh. Ini kadang-kadang wow, puji memuji hanya untuk Allah. Baca Alhamdulillah, nanti ada dalam Samudra Fatihah. Jamaah sudah ada CD-nya. Lihat itu apa Samudra Fatihah dalam Alhamdulillah. Tapi kita ini kadang-kadang budaya puji memuji ada, mana boleh. Sesama kita kan, tolong menolong, namanya sama. Tolong menolong, ingat mengingatkan, bantu membantu, bergandeng bahu, namanya sama. Malaikat di mana letaknya gamaknya? Boleh kepada malaikat berdoa, wahai malaikat, selamatkanlah hamba ini. Boleh? Tak boleh. Alam dan isinya, gunung, bumi, langit, batu, air, samudra, apa saja, di bawah kita letaknya. Dari mana kita tahu? Quran bagi tahu kita. Allah Subhanahu wa taala sakhkhara lakum ma fis samawati wa fil ard. Allah dah tundukkan bagi kamu wahai manusia semua yang di langit dan semua yang di. Bila Allah dah tundukkan semua yang di langit dan di bumi, makhluk yang Allah cipta di langit dan makhluk yang Allah cipta di bumi, Allah tundukkan buat kita,
maknanya Allah letakkan kita ini di atas mereka. Bukan sama. Tapi kita di atas mereka, mereka di bawah kita. Jamaah sekalian, agak-agak hutan Allah cipta untuk kita atau kita dicipta untuk hutan? Ya. Hutan dicipta Allah buat kita kan. Agak-agak batu besar. Lembu, lembu dicipta untuk kita atau kita dicipta oleh Allah buat lembu? Sebab itu minta maaf bila orang sudah sembah lembu, jangan buat-buat sembah lembu. Bila orang sudah sembah batu, bila orang sudah sembah langit, sembah, ya Masya Allah, dia telah menghinakan dirinya, bukan sekadar menzalimi Allah, karena dia sudah kata khalaqtani tadi. Bahkan dia menganiaya diri sendiri, meletakkan dirinya lebih rendah daripada sepatutnya yang dia lebih tinggi. Sebab itu hubungan kita pada alam, hubungan bukan memuja, bukan, tapi hubungan menguasai. Kan Allah bagi kita hak untuk khilafah. Khilafah itu maknanya itu tadi, mentadbir, memanfaatkan. Ini alam, ini hutan, aku cipta buat kamu wahai manusia. Manfaatkanlah. Tapi ingat, jangan merusak. Jangan kamu rusak. Aku izinkan kamu untuk memanfaatkannya. Aku izinkan kamu bumi ini untuk kamu ambil manfaatnya. Tapi ingat, jangan sampai merusak. La tufsidu fil ard. Kita pun, nah ya Allah. Jadi tidak mudah ya. Kita disuruh memanfaatkannya tanpa merusaknya. Kalau gunakan bahasa Nabi, ya ibaratnya macam lebah lah. Mengambil yang baik, tidak mengambil kecuali yang baik, tidak mengeluarkan kecuali yang baik. Dan lebah ini tinggal hinggap di mana saja, tak erti buat rusak. Bunga yang telah diambil, dimakan, disedot nektarnya oleh lebah, bunga itu tidak rusak. Sebab lebah makhluk yang tak reti buat rusak. Mukmin yang baik, mukmin yang macam lebah, kata Nabi. Duduk di mana tak buat rusak. Tak reti, memang tak reti. Yang dimakan yang baik, yang dikeluarkan yang baik. Jamaah tidak akan jumpa lebah tiba-tiba mengisap bangkai katak di tepi jalan. Tak jumpa. Kalau ada, katakan saja lebah murtad. Lebah murtad tu kalau dia sudah hisap bangkai katak. Tiba-tiba lebah merusak tanaman, merusak bunga sehingga bunga tadi tidak menjadi buah. Itu memang lebah fasik lah tu. Tengok hubungannya ke bawah. Sebab kita hanya hamba kepada yang di atas Allah. Atas kita hanya Allah. Tak boleh jadi hamba pada manusia. Ketika anak Amr bin As, ketika anak Amr bin As, yang waktu itu beliau dilantik menjadi gubernur Mesir, menteri besar di daerah jajahan Mesir. Presidennya waktu itu, khalifahnya waktu Amirul Mukminin yakni Umar bin Al-Khattab. Gubernur Mesir namanya Amr bin As. Anak gubernur Mesir ini punya masalah, ialah bergaduh begitulah dengan rakyat kecil Mesir. Akhirnya rakyat kecil Mesir dipukul oleh anak khalifah, oleh anak gubernur Mesir, oleh anak gubernur. Tak puas hati, dinasihati anaknya, senyap-senyap, dah selesai itu je lah, jangan bising-bising, malu nanti. Ini anak gubernur. Tapi rakyat jadi mangsa mengadu pada Umar. Utus surat ke Madinah daripada Mesir, utus surat. Tak tahu berapa lama surat itu sampai ke Madinah. Umar terima surat, oh ini aduan daripada rakyat kecilku yang ada di Mesir. Umar balas surat itu, antar ke Mesir kepada gubernur Mesir, supaya tahun itu juga gubernur Mesir alhamdulillah dengan anaknya yang memukul rakyat Mesir datang ke Madinah. Berapa lama tak tahu perjalanan surat ini. Datang benar pergi haji. Lepas pergi haji, Umar buat satu adilan. Diadilkan orang ramai. Dipendekkan cerita, betul anak kamu tu, anak kamu, biarkan anak kamu menganiaya, menjalimi anak rakyat Mesir.
Setelah semuanya mengaku dan mengaku bersalah, Umar berikan kepada rakyat Mesir yang pernah dipukul oleh anak gubernur ini. Nah ini Saud itu sautun lah, apa? Sautun, whip, alat untuk pukul tu. Nih, pukul itu anak gubernur, pukul. Berapa kali dia pukul? Pukul sama. Depan orang ramai. Wahad kes itu sudah agak lama tu. Lepas itu pukul sekali bapa dia. Maknanya gubernur, menteri besar pukul. Kata ayat Mesir, oh tidak khalifah yang pukul dia. Tapi Umar sempat memarahi kepada gubernur. Dan Umar mengeluarkan satu statement yang luar biasa, akhirnya menjadi inspirasi bagi pejuang-pejuang kemerdekaan pada zaman moden. Umar kata pada Amr bin As, limas ta'badkan nas waqad waladathum ummahatuhum ahrara. Kenapa kamu perhambakan manusia sedangkan ibunya telah melahirkan mereka dalam keadaan merdeka? Artinya tindakan Amr bin As membela menyembelih anaknya yang salah, melepaskannya daripada tindakan undang-undang walaupun ini salah, dan tidak memberi pembelaan sewajarnya rakyat kecil kerana kecilnya, Umar anggap ini sudah satu bentuk perhambaan. Dalam bahasa moden, nampaknya waktu itu Amr bin As mempraktikan undang-undang sarang laba-laba. Undang-undang sarang laba-laba, sebab bila sarang laba ini dilanggar oleh burung yang agak besar, rusaklah, lepaslah. Kalau yang melanggar itu nyamuk, sangkutlah. Nampaknya kalau istilah sekarang, Amr bin As dinilai oleh Umar melaksanakan undang-undang yang apa namanya, ibaratnya piramid terbalik. Tahu piramid? Piramid ini yang tajam mana? Atas ke bawah? Atas. Tapi ini terbalik. Jadi undang-undang tajam ke bawah, tumpul ke atas. Artinya kalau yang buat kesalahan ini orang-orang atas, undang-undang jadi tumpul lah. Tapi kalau kepada orang kecil, bagi Umar ini sudah satu bentuk perhambaan. Kamu melepaskan yang salah dan tidak menghukumnya, sebaliknya kamu biarkan, tidak memberikan apa-apa perlindungan kepada yang tidak aneh, itu sudah satu bentuk perhambaan. Semenjak bila kamu menjadikan ia hamba? Walau ibunya melahirkannya sebagai orang, sesama manusia mana boleh merasa dirinya tuan dan lain merasa dirinya hamba? Kalau itu dinilai oleh Umar, itu sudah menjejaskan ucapan kamu, khalaqtani ana abduka, khalaqtani ana abduka. So inilah yang paling mudah. Ke atas hanya satu saja. Sesama kita, jangan menyembah, jangan mengabdi, jangan memuja-muja, jangan bersadung harap, jangan, oh kalau bukan karena dia saya memang tak boleh makan. Kata yang berjiwa hamba. Kata yang berjiwa tuan, kau sedar tak? Kalau bukan aku bagi kau makan, kamu tahu tak selama ini siapa yang bagi? Kalau bukan karena aku yang bagi kamu kerja, rapat kamu. Wih, dari mana tiba-tiba kita merasa mampu menjamin rezeki orang? Di mana letak khalaqtani wa ana abdu? Masya Allah, nanti terbatal syahadah kita, terjejas jamaah sekalian ibadah kita. Ya, itu khaliq. Kita mengakui Allah saja sebagai pencipta dan selain Allah makhluk. Karena dia mencipta dan kita hambanya, abdun. Jamaah sekalian, ana abduka. Apa 3 hurufnya? Abdun. Abdun, 3 huruf. Ain, ba'daya, abdun. Oh, ada yang besar rupanya. Abdun. Tahukah kita apa makna abada? Bukan abada ya, abada.
Abadah. Abadah. Abadah ini maknanya ini makna kalimat ain ba'dal. Abadah. Daripada abadah timbul ibadah, daripada abadah timbul ubudiyah, daripada abadah timbul abdun. Kan? Daripada ibadah timbul apa namanya? Ta'bud ya, ibadah. Makna kalimah abadah ain ba'dal izharut tadalluli wal khudu'i wal iftiqari. Coba ikuti saya. Izharut tadallul wal khudu'i wal iftiqari. Izharut tadalluli wal khudu'i wal iftiqari. Nah, udahlah ya, macam itulah. Lebih kurang macam tu. Saya tak paksa, ya tak paksa. Saya cukup maklum kan, jauh mesti tak nampak kan. Pertama jauh kalau suruh baca tak nampak. Keduanya jauh kalau suruh cakap mesti tak dengar. Jadi seperti kalau izharut tadalluli wal khudu'i wal iftiqari, kemudian ikut maklum, saya maklum. Faham 100%. Dari segi bahasa ain ba'dal, daripada ain ba'dal abdun, ibadah, ubudiyah dan ta'bud, apa sajalah. Izharut tadallul. Izhar maknanya menzahirkan. Izhar maknanya menampakkan. Zahir. Menzahirkan, menyatakan. Tadallul tu rasa hina, kehinaan. Tadallul kehinaan, menzahirkan kehinaan. Wal khudu'i, dan ketundukan, kepatuhan, tunduk, patuh. Wal iftiqari. Iftiqar maknanya memerlukan. Kefakiran. Kefakiran pun boleh. Menzahirkan kehinaan, kepatuhan, dan kefakiran. Fakir maknanya apa ya? Fakir, berhajat. Fakir ni maknanya berhajat atau memerlukan. Jadi bila Allah kata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia itu illa melainkan liya'budun, supaya mereka ya'budun menjadi abdun kepada aku. Dari segi bahasa, supaya mereka itu bila dah hidup, mereka sentiasa dalam hidup menzahirkan rasa hina, tadallul. Sebab itu sedikit saja, sekecil darah sekalipun, perasaan sombong bila melekat pada hati seseorang, orang itu tidak akan masuk surga. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr, kata Rasul pada buku yang pertama, Qalbun Salim. Tidak masuk surga sesiapa yang dalam hatinya sombong, walaupun hanya seberat Allahu Akbar. Kenapa? Sebab sombong, kibria itu hanya milik Allah, sifat Allah. Manusia, hamba ada sifat tadallul, merasa hina di hadapan Tuhannya.
merasa berdosa di hadapan Allah, yang merasa kotor di hadapan Allah yang maha suci, merasa serba kurang di hadapan Allah yang maha sempurna, merasa lemah di hadapan Allah yang maha perkasa lagi kuat. Itu namanya tadallul. Wal khudu, khudu maknanya tunduk, patuh. Suruh duduk, duduk, suruh berdiri, berdiri, suruh jalan-jalan, suruh keluar, keluar. Hatta Khalilullah Ibrahim alaihissalam disuruh oleh Allah, sembelih putramu itu wahai Ibrahim, walaupun kamu hanya punya seorang anak. Sami'na wa ta'na. Ya, sebab khudu. Khudu itu tunduk, tak boleh kata tidak. Ingat dalam siri yang dahulu yang lepas kita pelajari Allahumma anta rabbi. Apa saja yang ditetap oleh Allah buat kita, apa saja yang diputus oleh Allah buat kita, apa yang disuruh oleh Allah untuk kita buat, apa saja yang Allah larang untuk kita tinggalkan, semuanya dalam konteks, dalam rangka mendidik kita. Bila tujuannya untuk mendidik supaya kita menjadi lebih baik, ya mana kita tak boleh takkan khudu, mesti tunduklah sebab tujuannya untuk membuat kita jadi baik. Ketika kita minta kemudian Allah bagi, supaya kita tunduk supaya kita lebih baik. Ketika kita minta tapi Allah tak bagi pun supaya kita menjadi lebih baik sebab Allah sedang mendidik. Sikap kita hanya khudu, khudu, khudu. Tunduk, tunduk, tunduk. Patuh, patuh, patuh. Izhar, nampakkan itu. Seorang sahabat sedang makan dengan tangan kiri. Nabi perasan, Nabi melihat, Nabi tegur, kul biyaminik. Nabi kata, kul biyaminik, makanlah dengan tangan kanan. Nabi nampak depan Nabi, makan dengan tangan kiri. Jadi Nabi kata, kul biyaminik. Bro, tangan kanan bro. La astati. Tak boleh. Kau tak boleh. Kul biyaminik istata'ta. Makan dengan tangan kanan. Aku tahu kau boleh. La astati. Tak boleh. Nabi suruh, dia kata tak boleh. Mustahil Nabi suruh dia jika orang tu betul-betul tak boleh. Sebab dalam agama mana boleh menyuruh orang buat sesuatu yang tak boleh. Allah pun tidak akan memberi bebanan lebih daripada kemampuan. Bila Nabi suruh, maknanya Nabi tahu yang orang itu boleh. Tapi dia kata tak boleh, tak boleh, tak boleh. La astati, la astati, la astati. Nabi pun kata, ma manahu yakulun ilal kibar. Sebenarnya tidak ada yang menghalangnya daripada makan dengan tangan kanan seperti aku suruh, illal kibr, melainkan sikap sombongnya. Ya mungkin merasa rimas agak-agak, makan pun dia atau belum makan tangan kiri pun tak boleh kanan. Apa dia ingat kalau makan tangan kanan jadi sedap, kiri tak sedap? Ya namanya belacan, tak kira kanan atau kiri pasti pedas. Mungkin merasa rimah, merasa tak puas hati, tak inilah. Itu sudah tidak menunjukkan sifat khudu'nya. Makan tangan kiri disuruh ke kanan dan tak, itu pun dah tak khudu'. Mana ada ibadah? Khudu' itu pandang, tunduk, patuh. Dan yang ketiganya, ibadah itu ada makna bermaksud izharul iftiqar. Iftikor itu maknanya fakir, kefakiran, memerlukan, berhajat, memerlukan Allah. Saya boleh gerakkan ini jamaah sekalian, saya memerlukan bantuan Allah dan marhamat Allah. Tanpa rahmat Allah, tangan saya ini tidak boleh bergerak. Wal'iyadzubillah, tu'adzubillah. Mata kita berkedip daripada pagi tadi hingga sekarang sudah tak tahu sudah berapa kali. Itu bantuan Allah. Tanpa dibantu oleh Allah, ya kita tidak boleh kedipkan mata. Bila buka tak boleh tutup, bila tutup tak boleh buka. 100%
kita berhajat kepada pertolongan rahmat Allah. Sedangkan 0% Allah tidak perlukan kita. Sembahlah kita 24 jam sujud kepada Allah. Kemuliaan Allah tidak bertambah. Kufurlah manusia itu seperti mana kufurnya iblis laknatullah. Kemuliaan Allah tidak berkurang. Allah tidak berhajat sama sekali pada kita. Sebaliknya kitalah yang berhajat 100%. Baik. Jadi bila sebut ana abduka ya Allah, aku ni hamba-Mu, makna yang pertama, kita mengaku ya Allah, dalam hidup ini hamba-Mu ini yang Engkau telah cipta ini ya Allah, nak tunjukkan kepadamu setiap saat, setiap langkah, hamba-Mu nak menunjukkan tadallul dirinya, merasa hina di hadapan-Mu yang maha mulia, merasa lemah di hadapan Kamu yang maha perkasa, merasa kotor di hadapan Kamu yang maha suci, merasa bodoh di hadapan-Mu yang maha pandai. Tadallul. Jangan ada sombong, jangan ada merasa Iblis kan pernah kan, iblis bukan sekadar tidak tadallul, iblis bukan sekadar tidak khudu. Dia merasa dirinya lebih mulia daripada Adam kan. Mana ada tadallul? Kan dia enggan tolak perintah Allah. Mana dia ada khudu? Khudu patuh. Iftikor memerlukan berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu makna yang pertama. Bila sebut ana abduka khalaqtani wa ana abduka. Oh ya. Masalahnya, sudahkah kita punya istiqamah dan punya iltizam untuk istiqamah setiap saatnya, setiap saat dalam minitnya, setiap minit dalam jamnya, setiap jam dalam harinya, setiap hari dalam minggunya, setiap minggu dalam bulan, setiap bulan dalam tahunnya. Kalau kita baik, sekarang nak tanya, bila kita sedang sakit ya mas sekalian, sakit yang susah diobat, doktor pun kata boleh tapi agak susah, sementara biaya perlu kita bayar dan kita tak mampu, masa itu agaknya izharul tadallul wal khudu wal istiqor senang ke mudah? Masa itu senang ke mudah? Senang? Mudah? Sama aja dah. Mesti senang nak lakukan yang kita, ya Allah perlu, ya Allah, ya Allah tolonglah. Sebab doktor pun kata nak bayar tak mampu, ya Allah. Tapi perasaan iftikor, perasaan khudu, perasaan tadallul mungkin menjadi luntur atau mungkin kurang ketika dah sihat wal afiat. Ketika sudah boleh tendang batu, boleh tendang kayu, ya, mana ada rasa iftikor lagi? Bahkan ketika dia boleh buat sesuatu yang orang lain tak buat, baru itulah tengok siapa, tengoklah kaki, tengoklah kaki. Baru tanam pokok bunga dan bunganya semua menjadi, kawan datang, woi cantiknya lah pokok-pokok dan rumah awan. Itulah macam mana saya tanam tak jadi, awak macam mana? Dia pun tersengih-sengih. Yalah, tengoklah tangan. Tengoklah tangan siapa? Ni. Green finger ni. Mungkin dia keturunan alien, dia green finger. Coba di mana tadallulnya, di mana khudunya? Apa dia fikir itu kemauannya jadi pokok jadi hijau? Baca surah Al-Waqi'ah. Allah tegur pada orang yang merasa ini. Tinggallah. Afara'aitum ma tahruthun. Coba kamu pandang, renung betul-betul, fikir betul-betul tanaman yang kamu tanam, kata Allah. Antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Kamukah yang menumbuhkannya atau kami yang menumbuhkan? Kalau ingat itu kita, oh betul ya Allah, betul rupanya hamba-Mu tak berhak untuk mengklaim ini. Jadi tak berani nak kata green finger. Pertama, tak berani karena merasa berdosa dengan Allah. Kedua, takut orang kata dia bukan keturunan manusia. Paling tidak malu nanti kalau orang panggil itu alien macam mana. Tapi bila tanaman semua mati,
Kenapa mati semua? Memang itu penipu itu. Nasri itu penipu. Pokok dia kata elok, rupanya mati. Disalahkan pula yang jual pokok. Susah ya nak jadi ini. Masa susah mungkin senang nak tadallul dan khudu dan iftiqar. Tapi masa berjaya, kaya, ada kuasa, sehat, katalah umur sudah tidak muda tapi baru check up, jumpa doktor, wah, tuan ini tak pernah saya cek orang macam ni. Tuan ni macam 18 tahun. Wah. Walaupun sebetulnya umur tuan sudah 18 terbalik, tapi dia punya keadaan, condition tubuh, badan fizikal tuan macam 18. Iya dok, iya. Tak ada satu sel pun yang mati. Waktu itu mungkin tengok je tu, macam mana awak ni? Iyalah, tengoklah macam mana. Bukan macam awak. Awak masih tidur, saya dah lari. Kan tengok gitu kan. Awak sudah tidur, saya belum balik. Jaga makan. Makan jaga tidur cukup. Jadi lah, memang dah macam ni, sehat. Alhamdulillah. Walaupun tengok panjat pokok masih boleh. Masa itu langsung tak ingat ya ini. Ganti bulan jatuh sakit. Kawan, kenapa sakit hari itu? Takdir. Allah takdir. Apa boleh buat? Allah takdirkan sakit-sakitlah. Sabar je dah. Subhanallah, nak memahami keratan ayat khalaqtani wa nabduka pun sudah salah jauh. Jauh itu jamaskan salahnya. Jauh sekali. Itu ya. Jadi hendaklah difahami benar nih. Ini nomor 2 ya. Nomor 1 itu tadi cross tu. Nomor 2 ini bulan kedua. Dan ada lagi rangkaian khalaqtani wa na'abduka penjelasannya. Bahkan saya belum menyampaikan apa yang disampaikan oleh Ibnul Taimiyah tentang khalaqtani wa na'abduka ini. Sebab kalau Ibnul Taimiyah abdun, di sana ada maratibul ibad fi darajatil ubudiyah, tingkatan-tingkatan hamba di dalam tingkatan-tingkatan ubudiyah. Berdasarkan ini Ibnu Taimiyah mempelajarinya dan memahaminya dengan sangat indah sekali. Rupanya manusia ini mempunyai tingkatan-tingkatan ubudiyah, kehambaannya di hadapan Allah. Mulai pada yang paling tinggi hingga yang paling rendah. Walaupun nama sama-sama hamba, walaupun sama-sama mengucapkan khalaqtani wa ana abduk, tapi tingkatan dia tak sama. Mulai dari yang paling atas. Itu kata Imam Ibnu Taimiyah. Belum sempat saya sampaikan. Itu saja. Mudah-mudahan diberkati dan dapat menambah pengetahuan, insyaallah. Kita berhenti sejenak untuk sebelum kita teruskan belajar yang kedua. Wallahu